Western Range Dokmoka ki parlo parokhualong aron ripen arlong ki paroy lapen thengpi thengphang ki pavir anparta aron kalipin pen arlong ki koi crusher pangni joy puga puthak ingnam raikom saikhia tum lapen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang thekdunlong ledet mapu asamalong ki do DY365 News Channel atum ahokhe lam kapacha thang bualam aputhak Western Range Dokmoka in charge ACF Rajen Rongpia hin pen lamklar ki pipon Phirangke amai long Western Range Dokmoka in charge Dokmoka ECF Rajen Rong Pipen Lamklar Kipipon along Parokhwa Sub Deputy Ranger Biren Singh Terang Western Range Dokmoka Range Dr. Pator Singnar Ranger Harlong Birong Pharatumta Chetong Dunsi Klardak Pen Lamboy Kipipon Phirangke amai long kaning jepon ke kedamtang chiti ni phai phor ni Assam along EC News Channel DY365 atung Dokmoka Range ke parlo Parokhwa long Aron Repen Arlong ke koi lapen arlong ke koi crusher ki pijoy anparda thengpi thengprang anta pawe pin po akoi ki pipon aputhak silamklar pipon lo alang litum lamwoi kachipi pon lake arlong ke roi atum alo choklim pensi ke roi pon athela hai arlong asamanat ke damsi ke ong lase alo choklim kali polote kosonsi ke damlong po athe along kaprek aget checking do lapen ke forest office do pasi than pon Lapen lahai arlong ki phur pon adim lake pharu isira inkoranier ke bigha salong le bankre hini atum mining plan ke do atum lapen isi mate environment clearance do anparta blasting order sitami ajahak atum do pusi than pon lapen arlong ke koi I crusher bi joypu aputhak lamwoi ki pipon ke bangso crushers ke pangni lake MS Mehta construction atum lapen bangso crushers ke non anta ingpu pelang athe bangso crusher non amat alo ke choklim avelang pusi thampon lapen thengpian ta pawe pin pu karbok puthaklata ahokalam kali pusi thampon athe bighas phokep medipata longle inod babu ingtipu abangpu ekal vidyalaya school aphan ke pek pondo lasi hadak bighas phokep alongle along rabara thengpi ke do ansi ke pawir pusi thampon Tapen arona long rabara king piarong kipi ke pavirji aphan ke forest atuma phan parjuje desita chok pusi thanpon Lapen lahaya lamalong Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amen ke enpon ke ningduk lopusi thanpon athe lahaya long CM amen ke enpon ji alam amatsi ave pusi thanpon Emonte motor mining plan puri ase along with environmental clearance ase royalty dia kagosuti moi dekhabo lage moi itu dekhai dim royalty dia kane ami royalty ami realize koribo paisu ebosoro ami 2 kiti 25 lakh palu joa bosor 5 kiti ami palu royalty dile to track cholobo kane apunalage mining area to paharot to volvo jcb to sulibo libo to nusulile to track enega sulibo aru track sola pisore ami revenue pam amar kane ela false allegation anila konuma xyz manu jodi if you want to know something please do come in my range office I always welcome. Western Range Dokmoka along alam kupine kachini kangtung do polote range officer along an wangpen kinang sot alo hai hu do nang paklang ji pusi thanpon bonta lapuson ahokhe alam ke pache thang pon piret nang ji pusi thanpon lapen ke wang jilangani lapuson jongsi ahokhe alam pache thang pon pulote arona ting jingsai pon nang kok pusi pachini pon itu ane junto DY365 junto news focus kuisile etu baseless authenticated no hoy misinformation moi emane moi ko bogese ami society orane kam kori asu we are doing for the welfare of the society and for the sake of the yes Dongmuka pensem sing ti Karbianglong life